Tere õhtust kõigile! Mina olen Karl Taglige, töötan siin Arhitektuurimuuseumis kuraatori ja publiku programmide koordinaatorina. Ja mul on väga hea meel, et me saame alustada täiesti uue vestlussarjaga. Eelmisel kahel hooajal me tegime sellist vestlussarja nagu Eesti arhitektid, aga publiku tagasiside andis märku, et me võiksime oma profiili veidi laiendada. Ja nüüd sellest sügisest me otsustasime, et me lisaks arhitektidele anname võimaluse ka ajaloolastele ja muinsuskaitsetele ja teistele arhitektuuri ja ruumiga kokku puutuvatele spetsialistidele nii-öelda lava, et nad saaksid rääkida nii praegusest kui minevikus loodud ruumist ja Eesti arhitektuuriga seotud nähtustest. Enne kui ma annan sõna meie tänatusele peakülalisele, räägime mõned praktilised asjad ja tutvustan paari raamatut ja veel mõnda nüanssi. Minust paremal käel teist vasakul pool on Arhitektuurimuuseumi püsiekspositsioon. Ja sellisel kujul valmis see aasta alguses ja on nüüd olnud seega üle poole aasta publikule vaadatav. Et professor Leonhard Lapin on paljuski selle püsiekspositsiooni mõjutaja olnud, kuigi otseselt mitte protsessiga seotud, aga paari detailina lihtsalt toon esile, et kogu selle näituse visuaalne moto on meil ees sissejuhatava teksti juures tema tehtud graafiline leht Eesti arhitektuurisajandi male, kus on suur osa neid hooneid, mida makettide või fotode või muude illustratsioonide kujul siin ekspositsioonis saab ka näha. Et see Eesti arhitektuurisajandi male mingis mõttes võtab ühel teosel kokku kogu siinse arhitektuuri ajaloo. Meie püsinäitus on mingis mõttes ainult lihtsalt selle moto laiendus siin ruumis. Seda vestlussarja me loodame jätkata igal juhul kevadeni, vaatame, kuidas esimene hooaeg läheb. Võib-olla tuleb veidi kohendada, et saab teisel hooajal sama hooga jätkata. Ma ütlen nii-öelda eelreklaami korras juba ära, et juba nädala pärast, kolmapäeval kell 6, on siin samas publiku ees akadeemik Mart Kalm, kes räägib Eesti esimese iseseisvusperioodi aegsest arhitektuuripoliitikast ja arhitektuurist laiemalt illustreerituna toonaste märgiliste hoonetega. Et mida võib üldiselt öelda, me ei soovi minna liiga akadeemiliseks, vaid hoida nii-öelda populaarteaduslikku lähenemist, et kõik, kes on ruumi ja arhitektuuri huviga ka nii-öelda valdkonnast või erialast väljaspoolt, et neil oleks seda mõnus ja mugav jälgida. Meie tänane külaline emeriitprofessor Leonhard Lapin on sedavõrd oluline Eesti kultuuritegelane, et ma jääksin kimpu, kui ma hakkaksin siin tema elulugu ette lugema. Ja kuna ei taha minna väga akadeemiliseks, siis ma hoiduksin ka sellisest väga formaalsest tutvustamisest. Ma lihtsalt markeerin ära, et Leonhard Lapin on arhitekt, kunstnik, literaat, ja õppejõud. Need vast on tema kõige olulisemad nii-öelda erialased rollid. Ja ma hakkasin ka rääkima ühestki tema konkreetsest teosest. Tema palvel täna õhtuks tõime spetsiaalselt küll välja arhitektooni nimega Veski aastast 1990. Et seda pole nüüd mitu aega publikule eksponeeritud, aga teie jaoks sai see siia välja toodud. Ja püsiekspositsioonis on siit mõned meetrit minust paremal pool ka üks teine arhitektoon, mis on veidi tuntum, mis on siis aastast 92 selline kontseptuaalne Tallinna raekoja makett, ütleme, või selline idee. See viitas Hansa Liidu keskusele,
mille taust oli veidi võib-olla ka irooniline, aga selline lennukas kõrghoone kavand siin püsiekspositsioonis ka. Nüüd ma mainisin, et ma tutvustan paari raamatut. See võib kõlada natuke nagu reklaami minutit praegu, aga 10 aasta eest kolleeg Mait väljas, keda kahjuks täna siin ei ole, ta on praegu välisreisil, koos Leonhard Lapiniga panid kokku siis professori arhitektuurialast tegevust puudutava. Ja minule üllatuseks, ma arvasin, et see raamat on läbi müüdud, aga meie raamatupoes oli praegu vähemalt 4 eksemplari ja see maksab 4 eurot meil. Et peaaegu tasuta saadud. Ja siit saab ühesõnaga arhitektuuri teemalise ülevaate Leonhard Lapini tegevusest. Ja teine juhtumisi ka meie trükis on Andres Kure ja Mari Laanemetsa koostatud Tallinna kooli arhitektide raamat. Ja siin on ka nii Leonhard Lapini kui siis tema mitmete kaaslaste tegevusest just nõukogude ajal, kuidas nad noorte kriitiliste arhitektidena tulid ja nii-öelda kohalikus arhitektuurielus revolutsiooni korraldasid. Ma räägin ühe lühida isikliku loo ka, et 9 aastat tagasi, 2008 kevadel, äsja bakalaureuse õpingud lõpetanud noore kunsti ajaloolasena, juhtumisi töötasin siin majas toona. Vahepeal ma küll käisin mujal, aga siis tekkis kolleeg ja hea, kolleegi ja hea sõbra Jarmo Kauka selline mõte, et kuna härra Lapini nimi oli just tema eelmise juubeliga seoses aktiivselt esil olnud, et teeks ise väikse Leonhard Lapini tööde näituse. Ja selle projekti nimeks sai Leonhard Lapini muuseum. See oli 2-tunnine performatiivne näitus Pärnumaate seal Sakala tänava kurvi peal olnud majas, kus läbi aastat on palju Eesti kunstivaldkonna inimesi ja arhitekte ka elanud. Ja enne kui me sealt välja kolisime, siis me tegime sellise 2-tunnise näituse. Korjasime oma sõpradelt ja kolleegidelt kõik härra Lapini tööd kokku, mis vähegi andis, üle 10 töö. Ja tegime näituse. Sinna pääses korraga 4 inimest, niimoodi, et 2 tunni jooksul oli see cirka 15 see inimeste arv, kes seda ekspositsiooni tubade kaupa nägid. See oli väga suur korter, üle 100 ruutmeetri. Ja me võtsime julgus kokku ja helistasime enne seda näitust härra Lapinile. Ja meile üllatuseks oli ta nõus osalema selles projektis. Ja ma ei tea, kas siin saalis on kedagi, kes seal sellel näitusel käisid, aga meil oli keelatud seal pillistamine ja salvestamine ja me tahtsime teha üllatust kõigile osalejatele. Ja kui nad olid kogu korteri läbi käinud, tööd ära vaatanud, siis viimase ukse juures, kus seisis minu kolleegi Jarmo, see uks oli kinni ja seal toimusid härra Lapini privaatsed vastuvõtud. Tal oli kimono seljas, ma ei tea, mida ta sealsetele külalistele rääkis, võib-olla ta on seda täna nõus meiega jagama, aga ma tean, et nad said kõik kingituseks Jaan Oksa raamatu ja võib-olla mõned soovitused eluks kaasa. Et selline isiklik lugu ja nüüd on mingis mõttes ring täis saanud, et 9 aasta pärast küll oluliselt suuremas muuseumis ja mitte Leonhard Lapini nimelises, kuigi see vabalt võiks olla ka Leonhard Lapini nimeline muuseum. Miks? Sellepärast, et linnalegend räägib, et just Leonhard Lapin oli see, kes oma sõbraga 90-ndate alguses ronis siin tööstusterritooriumil toona üle aia ja hiljem tegi ettepaneku, et siia majja võiks saada arhitektuurimuuseum. Sool oli veel sees muuseas. Sool oli veel? Sool oli ka sees. Uksed olid lahti, sool oli sees. Igatahes, mulle tundub, et kuigi emeriitprofessor Lapinist on räägitud erinevate nurkade pealt ja tema tegevust analüüsitud siit ja sealt poolt, üks aspekt minu mõelest on jäänud esile toomata piisavalt tugevalt, et minu jaoks professor Lapin on olnud
pikka aega üks Eesti kultuuri- ja arhitektuurielu tõelisi trikstereid, vimkamehi, kes libiseb alati lõpliku defineerimise eest ära ja suudab alati luua asjadele uue, endale sobiva või siis hoopis üllatava konteksti. Ma ei tea, mida me täna temalt kuuleme, aga nüüd on see aeg anda sõna üle ja tere tulemast, Leonhard Lapin. Tänan. Nii, tere õhtust. Et ma arvan, et kui ma nüüd hakkaksin pikalt tekste teile ette lugema, siis läheb see igavaks, et oli juttu nii, et siin võib tekida ka väikseid selliseid küsimusi ja vastuseid. Aga ma just äsja kirjutasin ühe artikli väljaandele Akadeemia. Nad tahtsid aasta lõpus avaldada seda ja see pole ilmunud. Ja see on see arhitektuurruumilise mõtlemise kunst. Et ta on orienteerutud mitte arhitektidele, vaid laiemale intelligentsile, kes seda akadeemiat loeb. No nii nad tahtsid, siis ma kirjutasin selle valmis. Ma loeks siit üksikuid sitaate siis ette. Kui ma 1960. aastate teise poolel, aprilli tunnustasin, õppisin arhitektuuri, ei sidunud justki õppejõud seda ruumilise mõtlemisega. Et arhitektuur on kõigepealt ruumikunst tuli ajapikku endale avastada, tõdedes ala arvestatavate eelkeijate samalaadset kogemust. Tõsiasi on see, et isegi paljud arhitektid ei teadusta ruumilise mõtlemise tähtsust oma erialal, siis tavakodanikud tajuvad seda veelgi vähem. Muusikalist kuulmist valdavad paljud inimest, aga ruumilist mõtlemist vähesed. Seda tuleb õppida eriti kui praktiseerida mitte lihtsalt ehitamist, vaid ehituskunsti. No, mul on nii palju kogemusi nende tellijatega, kes tulevad minu juurde. Nad arvavad, et arhitekt lihtsalt tõmbab selle nende idee välja. Ja siis on niimoodi, et esimesel korrusel on trepp paremas nurgas ja vasakus. Et teisel korrusel on vasakus nurgas trepp. Võib-olla üldse seda. Et selliseid ime asju kohtab. Et neile tuleb kõigepealt siis tellijatele selgeks teha sõnaga, millega arhitektuuri puhul üldse tegemist on. Ja ma mäletan, kui ma tulin Vene sõjaväest tagasi, siis mulle taheti panna mingit elukutset. Aga nõukogude ajal oli ilmunud selline sõjaväelist elukutset ala ja siis arhitektuuri seal polnud. Aga ehitamist ma ei tahtnud, sest ma kartsin, et me saadatakse kuhugi pärapõrgusse ehitamist korraldama. Ja siis ma leidsin sealt ameti. Ma mõtlesin, et kui kutsutakse, siis käisin need kordusõppused, et kutsutakse kuhugi kordusõppustele, et siis ma saan olla siseruumis ja siis ma olin spetsialist po tipograafi, trükitööstuse spetsialist. See oli siis kõige lähedasem ala arhitektuurile. Alustada võiks üldlevinud käibe tõe pihustamisega, et loodus ja salli tühja kohta. Küsiksin, milline loodus, millist tühja kohta ning miks ta ei salli. Ökoloogiliselt tühja ruumi näiteks rohitud kodust peenramad hakkab loodus kohe umbrohtu kasvatama. Ent see ei ole kogu loodus, mida me tajume ja mis meie meelt hõivab. Selleks, et loodus sügavuti mõista, tuleks eelkõige süveneda tühjusse, sest kõik looduse erinevad protsessid ja vormid sünnivad tühjusest. Loodus on tühjuse looming. No mul muidugi see tühjuse teema minu üks lemmik teemaseid ja ainuke raamat eesti keeles tühjusvoid on ilmunud minult. Soomes on neid ilmunud vähemalt kolm erinevatelt autoritelt ja siis rääkimata maailmast, kus seda probleemi on käsitletud juba vähemalt paar tuhat aastat ja just eriti seoses, eks ole, Tao ja budistliku õpetusega. Nii. Kõige lihtsam kogemus on ise enda olemasolu mõtestamine, tajumaks, et sündides enne mina teadustamist ja suures pärast ise hääbumist valitseb meie teadusest tühjus kõik loodu, ka meie näol sünnib nii viisi tühjusest ja sinna taga kaob. Kaugida mõtte maailmaga kokku puutunale on ilmselge, et arhitektuuriga tühjus siduda mõistavad veel vähesed. Kohtan avalikus meedias tihti
sellist valeväidet, et inimene loob ruumi. Tegelikult on ruum enne inimest üldse enne päikesesüsteemi ja meie universumid olemas olnud ning inimesel on antud võimalus vaid ruumi jaotada ning korrastada. Inimese võimalus on näiteks rajada jalgrada põllule või sihtmetsa ning sellega võib alata tema kui arhitekti töö. Inimkond on algselt tänanud koobastes, mitte koos ahvidega puudel, nagu ekslikult arvatakse, ja just maa tühjus. Taevavõlvi võimas avarus olid need, mis hoidsid inimesi aastatuhandeid maa all ning alles ajapikku hirmu tühja ruumi eest ületades võisid nad maapinnale elama asuda. Nii et ega siin on esitatud seisukohti, et inimesed kuuluvad rohkem roomajate kui ahvide juurde ja selles on ka oma mõte sees. Olen oma loengutel rõhutanud, et arhitektuuri kaks põhilist ehitusmaterjali on tühjus ja valgus. Kõik muu puid, kivi, betoon, klaas, metall ja edasi tulevad ehituskunsti hiljem. Seega peab loo arhitekt alustama oma tööd tühjusest selle teoreetilisest mõistmisest ning seejärel realiseerimisest elavas praktikas. Kõik algab juba arhitekti loomeprotsessist, mis lähtub konkreetse projektülesande saamisest ning seejärel skitseerimisest, mis algab tegelikult pöördumisena oma tühja meelde, milles sünnib esmane arhitektooniline idee. Kui sünnib? Sest paljud meie keskkonda püstitatud objektid ei lähtu ehituskunsti põhimõtetest, on juhuslikud tarve ehitused, mis tihti ümbritsevast ei hooli, pigem risustavad seda. No, viimane võimas näide on Tõnismäel Hariduse tänava otsa. Ehitatakse mingid monstrumid, tegelikult oli Hariduse tänav täiesti juba lõpetatud, seal oli ilus skväär, kus oli siis omal ajal väga oluline mälestusmärk Keresele, eks ole sajandi inimene, nüüd on see mälestusmärk sealt kõrvaldatud ajutiselt, tuleb sinna üks suur monstrum ja siis sinna vahele peidetakse siis see Kerese monument ära, aga sellised skväärid on äärmiselt vajalikud, isegi suurlinnades, ütleme Pariisis, Londonis, New Yorkis, rääkimata sellistest linnadest nagu Dublin ja ütleme Helsingi, on need just need väiksed skväärid väga olulised. Sellepärast, et kuhu see inimene läheb, näiteks kui ta elab, ütleme, mingis elamus seal, siseõue tal pole, kuhu ta läheb, sa nagu oma lapsega, näiteks lapsekäruga, või kuhu lähevad vana inimesed oma vahel tähendab kohtuma. Oli selline kogemus mul Moskvas, et ma olin mingi tudengite üritusel seal ja küsisin, et kas teil ikka mõni konstruktivist ka veel elab. Ja öeldi, et jaa, Konstantin Melnikov käib sõnaga iga päev teatud kellal ühes pargis ja siis ma kohtasin Konstantin Melnikovi seal. Ja Künnapu muuseas kohtas teda teinekord käis, Künnapu temaga kohtumas. Nii. Kui kõneldakse keskkonna saastamisest, siis unustatakse üks selle pöörasemaid viise, väiksemate või suuremate ümbritsevasse ruumi sobimatute ehituskehandite püstitamine. Isegi automagistraal saab sulanduda loodusse, kui vaid arhitektid ja insenerid selle nimel end loominguliselt pingutaksid. Rahastajatel on lihtsam loojaid kokkuhoiu eesmärgil vältida, sest loovtöö ei ole odav. Ka projekteerijal endil on raske üht või teist ideed, mille annab ette tellija struktureerida. Lolli ideed ei ole mõnikord võimalikki korrastada, aga heale sobiva ülesehituse leidmine võib jällegi käia üle jõu. Minu õppijal arhitektidele struktuuri mõistmist ja loomist ei õpetatud ja ma ei ole kindel, kas seda nüüdki tehakse. Ise olen kunstiakadeemias läbi aastakümnete püüdnud õpetada struktuuri rõhutades, et iga realiseeritava idee olgu selleks siis arhitektuur, kunst, muusika, kirjandus, aluseks on sellele sobiv struktuur. Kui me näiteks külastame vana arhitektuurse traditsiooni ja kõrge arhitektoonilise kultuuriga Hollandi vana linnu, võime kogeda kui hästi, võib ülimoodne ehituskunst sobida keskaegsega.
Eestis oli esimene kunstiteadlane, kes juhtis tähelepanu Tallinna vanalinna struktuurile ning selle kaitsmise vajadusele Helmi Üprus. Ja tänu tema tegevusele on ka meie üks suuremaid väärtuslikke arhitektuuri ansambleid enamjaolt säilitanud oma ajalise ruumi struktuuri. Seepärast võiks seal olla, olles jälgida mitte üksneks üksikute majade fassaade ja detaile, nagu vanalinna näitavad meile paljud üllitatud trükiseid, vaid tervikliku struktuurina, kus majad asetsevad kinda süsteemi järgi paigutatud linnaruumis koos tänavate väljakute siseõuede ning maastiku reliefiga. Tallinna vanalinn on sellisena ruumiline tervik ja hea õppematerjal neile, kes ehituskunsti vastu tõsisemad huvi tunnevad. Kuigi mul õppimise ajal, nagu eespool öeldud, otsaselt struktuuri õpetatud, oli neil aastaid siiski ette nähtud vanalinnaga joonistada või maalida, kus me ise seisvalt avastasime selle omapärase ülesehituse, mida võib tema keerulise ajaloolise kihistusena käsitleda metafüüsilise ruumina. Ruumina, milles ei valitse vaid ühene struktuur ning eri aegade arhitektuur on tihedalt seotud linna looduse, reliefi, haljastuse, ööpäeva ja aasta aegadega. Kõik võimalik ajalooline atribuutika hoonete fassaadidel või interjöörides on selle koosluse pealispind rohkem ajaloo ürik kui arhitektuur. Muusas oli selline arhitekt ja teoreetik nagu Rein Sober, kellega mul oli ka võimalus koostööd teha ja siis tema taastas Tallinna ajaloolise reliefi, et ta võttis nende andmed nendest puurkaevudest. No, kui maju ehitatakse, eks ole, siis tehakse seal geoloogilisi uurimusi, aga neid puurkaev oli või neid oli päris palju tehtud ja siis ta sai ühesõnaga seal Tallinna reliefi. No näiteks ma sain siis teada, et Toompea ja Tõnis Mägi oli üks mägi. Ainult ütleme, Tõnis Mägi oli natukene madalam ja hiljem nad kaevati lahku. Nii et sellepärast pole ime, et Tõnis Mägil on see veetorn, sellepärast, et ta on seda võrd kõrgel. Niimoodi. Arhitektuurse struktuuri loomisel on väga oluline matemaatika, aritmeetikaga erilise baasina geomeetria. Platon, üks peamisi arhitekt, Andrea Palladio filosoofilisi aluseid, on öelnud, et tema akadeemiasse ärgu astuks sisse mitte keegi, kes ei valda matemaatikat. Võib väita, et matemaatika kõige ilmekamaks avalduseks inimkeskkonnas ongi arhitektuur, kes ei oska matemaatikat ärgu alustagu ka arhitektuuri õppimist. Just kooli matemaatikas puutume kokku ka tühjuse probleemiga. Arvudelle keskel asetseva nulli kaudu, millest sõltub temas paremal või vasakul pool asuvata arvude kvaliteet. Nulli ole siin mitte midagi, vaid hoopis loovuprintsiip, täis loovat väge. Kuidas siis sünnib tühjusest arhitektuur? Nagu eespool sai selgitatud, tuleb meie puhtas meeles sündilud ideele leidav soviv struktuur, mis haakuks keskkonna ja sootsiumiga, kes objekte rajama ja kasutama hakkab. Loov arhitekt, isegi siis, kui teda valdab visioon objektist, ei hakka looma seda, alustades välimusest fassaadist, vaid arhitektuurile ise omasest plaanist ja lõikest. Need on matemaatilised instrumentid objekti üles ehitamiseks, kus hakatakse olemasolevat tühja ruumi korraldama materiaalsete vahenditega. Lisaks valgusele juba konkreetsete ehitusmaterjalidega valmivad tööjoonised, mille alusel ehitaja rajab objekti. Et selle tõttu ehitaja on ka väga tähtis. Ehitajad ei tohi kunagi ala hinnata. Meil võivad olla väga võimsad arhitektuursed ideed, aga kui ei ole ehitajad, kes suudab need realiseerida, siis jäävad need asjad tegemata. Ja ütleme, ehitaja asend, ütleme, ühiskonnas oli 19. sajandil ja 20. sajandi alguses palju olulisem, kui ta nüüd on. Vahepeal sõnaga, kui oli see ehitusbuum, siis järsku olid kõik olid ehitajad ja plõtserdasid kokku igasugust rämpsu. Inimene, nagu tihti lihtsustatult arvatakse, pole linna keskkonnas, mille ta ise on ju loonud, sugugi loodusest eraldatud ja võõrandunud subjekt. Probleem seisneb rohkem inimese enda meeleladis, mitte näha tehiskeskkonnas üksnes surnud mateeriad, kuigi ehitustes kasutavad materjalid, puit, kivimed, metall on loodusest väljendades anorgaanilises maailmas vahavad elu. Et kes on uurinud ühesõnaga
seda anorgaanilise maailma struktuure, sõnaga, no seda on tehtud ju nende moodsate seadmetega, siis ka seal vahab võimas elu. Oleme ise loonud uue looduse tehnoobia ja peame uue tehnoloogiaga kohandama oma loodus ilmaga. Või surub tehnoloogia meid hoopis oma raamides, olles paradoksaalselt kombel ise osa loodusest. Kuidas siis argi inimene, kes pole ariteks, saaks suhtestuda ruumikunstiga? Sest meie kõigi ebateadvuses on talletunud soov midagi ehitada ja seda eestlased praegu ka kirglikult teevad, omamata aimu arhitektuurist, kõnelemata ruumist kui selle vahendist. Ei ehitata uusi objekte, vaid arhitektide valmisprojektide järgi, sest kasutatakse hooned, mis olid juba enne valmis ning krunti koos kogu seal paikneva ja selle on meile pärandanud siis meie esivanemad. Iga uus põlgkond tahab olemasolevale midagi endast lisada, et olla selles maailmas oma ise. Pealegi seadmus, et kõik seni loodu on määratud lagunemisele, nõuab häviva asendamist uuega. Endale väärtuslikke objekte me muidugi taastame, paremaid restaureerime pikendades vanade ehituste iga. Seda võime teha lõputult, kuigi mingil ajal ei ole vanas hoonevormis enam materiaalselt midagi algset. Alles selles peitub inimese iha, aga selles peitub inimese iha igavesse ellu. Niimoodi. Ma tahtsin selle kohta ka midagi kommenteerida siin. Ja. Et tegelikult on lugu nii, et kui me võtame ka selle Tallinna linna, ma tõin siin ühe näite, aga neid näiteid võib tuua päris palju, et on välja kujunenud olemasolevad struktuurid. Näiteks üks vapustav on see uus ansambel on superministeerium. Eks ole, seal, enne kui see superministeerium ehitati, oli seal kaks stalinistliku, klassitsistliku hoonet ja nendega liitu park, roheline ilus park. Ja kui ehitati see modernistlik, üks paremaid modernistlike hooneid, see oli siis plaanikomitee hoone ja kuna plaanikomitee jagas raha ja materjali kõike, siis seda ehitati väga korralikult. Vähe sellest, et sinna paigutati ka esimene Eesti abstraktne bareljeef. Ja siis ühel päeval see kõik hävitati ära. Minge vaadake nüüd seda kohta. See on niimoodi, et seal on kivist väli, siis on mingi absurdne tähendab kivikünkas, rohelust absoluutselt ei ole, mingid mõned üksikud lauad ja toolid, kus keegi istud taha ja siis see parkimisplats lõpeb ühesõnaga siis tüüpilise sellise büroohoonega, mitte midagi ütleva, aga tüüpilise büroohoonega, mille peal on siis kolm pantrit, korruse kõrgused. Kui te lähete demokraatlikule Saksamaale, kas te näete kusagil neid kotkaid riigiasutuste fassaadidel? See on imagoloogiline küsimus. See on täiesti, minule jätis see mulje natsionaalsotsialistlikust arhitektuurist või fassistlikust arhitektuurist Itaalias ja see nüüd realiseeritud meil Tallinna kesklinnas hävitades ära selle ühe olemasoleva struktuuri, mida oleks võinud väga edukalt säilitada ja teha kusagil mujal neid igasuguseid vigureid. Aga võt, nii on see läinud, nii et ma pidevalt imestan, et ma ei usu oma silmi, et mina veel vanema seas näen selliseid sõnaga, selliseid lahendusi. Üpris lihtne on igal maa ja maja omanikul ruumile mõeldes kõigepealt sellele, mida kasutusel oleva krundi suhtelises tühjuses hoonestada ja haljastada. Kuhu näiteks asetada lipu varras? Ma olen nootele tudengite öelnud, et kui teil on seal mingi kodu, kus on võimalik lipu varras püstitada, siis võtke see esimeseks arhitektuuri ülesandeks endale. Kuhu rajada veesilm, kuhu hekk, kuhu kuur, milline ehitada piire, kuhu laduda puuriit. Meie esimene arhitektuuri teos võiks olla pesakast lindudele, millel on kuus fassaadi. Tõeliselt köitev ruumiline ülesanne, millega peaks alustama ka arhitektuuri tudengit. Kas see pesakast kinnitada puule, riputada oksale või asetada räästa alla
või täiesti iseseisva posti otsa. Ka koerakuut on hea ülesanne amatöörarhitektile, aga veel jalgvarav, peauks, postkast, uksekääbide, mis kõik seal omustavad perekonda, kelle majja siseneme. Honoré de Balzac kirjeldab ühes oma romaanis 16. leheküljel kaupmehe maha maja peaust ja portaali iseloomustamaks selles elavad tüüpi. Kõik need elementid ja väike vormid võivad olla arhitektuuri teosed, kui me vaid oskame seda mõista. Rootsi modernismi klassik Gunnar Asplund kattis teeraja ja kabelisse krudiseva liivaga, nii et juba väravas sisenedes meenutab sammude kõla sündmust, millest me ehitises osa võtame. Nii, tänapäeval kõneldakse üha rohkem urbanismist ning Eestis on seda viimastel aastatel isegi õpetama hakatud. Algselt kuulus urbanismi mõiste, mis linna ehituses hakkas arhitektuuri ja avaliku ruumi kõrval arvestama ka sotsiaalseid ning materiaalseid tegureid miljoni linnade problemaatikasse. See oli superstruktuuride lahendamise uus moodus, nagu seda on urbanistlik linnakett USA ida- või lääne rannikul ning kaugida rannikul. Et selline tegevus oleks viljakas ka Eesti oludes, tuleks kogu meie riiki käsitleda suur linnana, kunagi meedias kõlanud suur Tallinnana. Siia tuleks koos inimese loodud tehiskeskkonnaga linnade, asulate, külade, tööstuskompleksitega võrdväärsed põllud, metsad, sood, rabad, veekogud, kõik see, millest Eesti koosneb. Kogu Eesti käsitlemine urbanistliku struktuurina väldiks tulevikus ääremaastumise ning konflikti pealinna ja provintsi vahel, sest seks otstarbeks arendatav infrastruktuur näiteks teede ja raudteede kõrval ka meile täiesti unarusse jäetud riigisisese veeliikluse arendamine annab vajaliku tulemuse. Ja nii edasi võiks lõputult siis lugeda. Et need olid mõned mõtted, mida ma pidasin oluliseks just nendele ringkondadele, kes puutuvad kokku akadeemilise mõtlemisega nagu meelde tuletada või kuidas niimoodi. Ja ma arvan, et paljud arhitektid muidugi teavad seda, see on nagu siis lahtisest uksest sisse murdmine, aga nii see siis on. No võt. Suured tänud nende mõtete eest. Siin oli teemasid, mida annaks laiendada hulgim. Aga ma tuleks tagasi veidi teise nurga pealt selle tühjuse juurde, mis te ütlesite, et on olnud üks teie põhiteemasid ja kandvaid teemasid. Ma loen ette ühe tsitaadi. See on siit samast raamatust, mida ma enne tutvustasin, ja see on professor Lapini enda tekstist. Just võitlus tühjusega laastab arhitekti, sunnib teda aegajalt end täis jooma, aastatega üha tihedamalt narkootikume või siis ravimeid tarvitama, abikaasat ja perekonda vahetama, üha uusi tualette, autosid või purjejahte, kui raha rohkem, ka lennukeid ostma. Ühesõnaga, harrastama eluviisi, mis laastab looja tervise lõplikult ja kindlustab lühikese elujaa. Teie saate detsembris 70, et te olete sealt lühikese eluea faasist juba läbi, aga mul on see küsimus, et kas arhitektuuri kui ehituskunsti loomine või mis tahes loova tegevuse loomine, kas see väärib selliseid küünled ja niisuguseid ohvreid? On see muud moodi üldse võimalik? Asi selles, et mis mõtled siis inimese elul on, kui ta tähendab, et sa nüüd loominguga tegelda. Ja küsimus ei ole selles, et ta peab kindlasti olema kunstnik või arhitekt. Ma olen kohanud loovaid müürseppi, siis kingsepad, vanasti olid väga loovad mehed ösan, aga sa võisid mis tahes asjaga minna nende kingsepad juurde, nad tegid kõik ära. Nii et selles mõttes on aga, et see loovus, mis inimesel on siis kingitud, looduse või looja pool, kuidas keegi tahab, et selle ka tegelimine, selle enda arendamine selles loovas maailmas, mille sa oled sattunud, kas või kööki näiteks, kööki või see kunst on ka suur kunst, eks ole.
või kasvatad seal viinamarju ja ajad neist veini või Setumaa kusagil puskarit ajad. See on ka suur kunst. Ma olen käinud ühesõnaga suure puskarimeister juures, kes hakkas puskarit ajama metsavennana juba. Ja ta elas veel, siis ta veel elas, kui oli see suur piirituse tragöödia. Aga siis tema juurde oli väga raske pääseda, sest tema juures käisid kõik need maavanemad, politseinikud, vallavanemad käsid tal ostmas ja tema serveeris sulle niimoodi, sa läksid sisse, tal oli kujundatud kõik see ruum puskari teemadel, igast torud ja värgid. Ja siis pakkus kõigepealt pitsid, et ühte jooki, teist jooki, ainult nii, et sa võtsid pudelid ja läksid. Ja siis vestles sinuga ja alles siis said kaasa osta tema, kes seda puskarjat. Aga siis, kui see piirituse tragöödia oli, siis soovitati tal see asi ära lõpetada, et see oli jooke keeruline aeg vahepeal. Te annate ühesõnaga märku sellest, et mis tahes elualal võib olla loominguline ja ennast teostada, aga kuidas see ohvrite toomise asi ikkagi on, et kas tuleb alati ohvrit tuua siis nii karme või? No, kas te abielus olete olnud? Ei ole. Võt, kui te abielute, siis te näete, palju ohvreid tuleb tuua, kas või sellele koos elule armastatud naisega. Aga see kõlab nii, et tööd ja isikliku elu ei olegi võimalik harmooniliselt ühendada. Ei, miks ei ole? Ma ei taha nimesid nimetada, aga näiteks mul on üks tuttav arhitekt, minu põlvkonna mees, kes harrastab joogat väga kõvasti. Ja siis kurat, üks päev vaatan, ta ehitab süda tänavale plekkmaja. Absoluutselt vastuules selle tema ideoloogiaga, et siin on ühesõnaga vaimsetest õpetustest on tehtud sageli vaba aja harrastus. Ja kui ta ei kandu töösse üle see, siis see on omamoodi dramaatiline, et sa oled võõrandunud tegelikult. Töösse tuleb just üle kanda kõik need asjad, mida sulle on elu õpetanud. Et ei ole ühesõnaga niimoodi vähemalt loovate professionaalide puhul siis, et 9-5 käib töö ja siis õhtul 5 lõpetad? Kui mina olin noorem, siis me tegime niimoodi päevatööd läbi, kui need Tartuuri võistused, siis tuli teha neid töid reisveederega ja siis tulid alles need rapidograafid, käsitöö puhas. Ja see nõudis tohutult aega ja kui midagi läks untsu, sa pidid selle joonis uuesti joonistama, eks ole? Nii et selles mõttes me üldse ei küsitud, kui palju sa aega kulutad selle peale ja sageli oli muidugi perekonnas sellega pahandusi, et mees ei ilmu kojudanud, aga mitte ta ei ole kõrtsis, vaid projekteerib ööd päevad läbi. Vahetustega oli nii, et tegime tööd vahetustega, kui keegi pesis ärast ja magas natukene. Ja siis turgutas ennast jälle üles ja siis tegi teine tööd ja kui oli selline kiire aeg. Ja siin on tehtud ju selliseid suuri tellimusi, nagu me tegime Toomas Rinnuga Valge Venest. Need olid veel eriti mahukad töösanaga, nii et keegi küsid selle, kes palju sa sinna aega kulutad ja milline on su isiklik elu, et ohvrid tuli tuua. See mainitud Valgevene projekt oli siis see Rasveti lastajad, mille Toomas Rein kavandas ja teie aitasite selle ümbritseva muinasjutumaastiku. Seal ei olnud ainult veel lastajad, seal oli veel ühesõnaga lastajad, kultuuri ja puhkepark, mille tegin mina üksinda. Ja siis oli veel krematoorium, aga need asjad ei tehitamata, siis tuli perestroika ja lõppes selle lastajaga tõesti, aga töid ei onisid see kõvasti tehtud. Ma teeks siin kohal ühe kiire teema vahetus, et kui me selleks õhtuks ettevalmistavad kohtumist pidasime, siis mingile hetkel te võtsite mul nööbist kinni ja ütlesite, et kaks asja, mis mind on kõige rohkem mõjutanud, on Linnart Mäll ja zen-budism. Mina oleks ise oma tagasihoidliku mõistusega arvanud, et noh, võibolla vene konstruktivism ja naised ja veel mõned asjad, aga miks te neid kahte nimetasite? No võt, asi sellised inimene valib ju endale maailma vaate selle järgi, mis teda kõige rohkem aitab. Ja selles mõttes sõnaga see vene suprematism ja konstruktivism, need on sellised, noh,
nagu veel pinnalised asjad, aga Märliga suhtlemise kaudu sõnaga mulle avanes nagu teine maailm. Ma olen seda rakendanud oma töödes ka, seda kogemust. Mis on see, mida Linnart Mäel teile õpetas või mis on see kõige olulisem? No sellest peaks rääkima, et kaks nädalat sellepärast, et meie õppeprotsess toimus niimoodi, et kuna minu vanemad elasid Räpinas ja mina elasin Tallinnas, siis ma sõitsin Tartust läbi Tartu, seal ei olnud ka otse liine veel alguses. Ja siis peatusin, kui Mäel oli Tartu, siis kohtusime temaga, istusime maha kuhugi. Sõltuvalt olukorrast mõnikord jäime sinna veiniga juurde, teine kord lihtsalt niisama vestlesime tundide kaupa. Ja see oli parem õpetus, sest õpetus käib käest kätte. See õigeid õpetust antakse otsa õpetajana õpilasele üle. Ja ega siis meil ei olnud selline vahekord, et mina olen õpilane või tema on õpetaja, aga tema teadmised olid vaieldumatult palju laiemat, ta ju tõlkis, eks ole, vanas hiina keelest ja sanskritist ja kirjutas ju nendele, ütleme, läänes ilmunud tõlgetele kriitilisi artikleid või analüüsivaid artikleid ja et selles mõttes see oli selline protsess ja oli ka huvitav, kui meil sai 70, siis tema ütles, et ja nüüd algab mul uus elu ja suuri ära, see järel. Mitte, et ma oleks selle idamaise filosoofia ja üldse nende usundite teemal ise spetsialist, aga mul jäi kõrvu hiljuti see, et meil olevat ise öelnud, et ega mina pole budist, mida lihtsalt huvitab see. Ja ta rõhutas kogu aeg, seda ta rõhutas ja mina olen võtnud selle omakselt, ta ütles, et meie selle ühe eluga ei suuda sõnaga sellesse materjali niivõrd süveneda, et me võime öelda, et me oleme budistid. Me oleme, hoopis oleme orientalistid. Ta seda kohaga rõhutas ja kõik tema need õpilased, kes on niimoodi normaalsed inimesed, need seda ka tunnistavad. Sest tal oli küll sõnaga, seal neid püha pilte oli kodus ja need asi. Aga ta rääkis sellise huvitava loo, et kui need virgunud mungad ära surevad ja neid põletatakse ära, siis leitakse nende tuhasest kristallkuule. Neid on näitustel näha olnud, kui on need budistlikud, need igasugused reliikved. Eestis ei olnud, aga ütleme Helsingis oli näiteks näitus. Ja siis Mäll ütles, et käisin seal Burjaates, seal oli mingi võimas nõupidamine, kuhu sai ka Dalai Lama tulla ainult sinna. Mõjal Nõukogude Liitu ei ole saanud tulla. Sest Vene õigusu kirik tunnistab sõnaga siis seda Burjaate ja peamunka nagu selle budismi selliseks prioriks siin Nõukogude Liidus. Ütles mulle kingiti ka seal üks kristallkuul, kodus piskasin ta sinna sahtlisse ja seal ta on. Et tema oli väga kriitiline nende küünalde põletamise ja kõige suhtes, kuigi seda ka sai tehtud, aga selle kaudu nüüd sa jõuad mingisuguse meele selginemisele. Need on kaused vahendid. Et siis nad on pigem vahendirollis kui eesmärkis? Jah. Eesmärk on puhas meel. Meele puhastamine. Meil on ju ära risustatud, eks ole. Ja seda risustamist toimub pidevalt sõnaga ja siis pead jälle puhastama teda. Selleks on looming väga hea, igasugune looming meele puhastamiseks. Aga kas loomingud alustamiseks või uue teose tegemiseks ei peaks meil juba puhas olema või saab seda mõlemat pidi kasutada? Tavaliselt ei ole. Vaata nendel, kellel on meil puhas, need enam ei teegi midagi. Neil on vaja teha enam. Siit kõlab selline natukene romantiline see geeniuse müüt, et kunstnik peab ikka kannatama. Et tõeline väärtus loomingus ikkagi sünnib läbi pingutuse ja kannatuse? No kas see kannatama peab, pingutama peab küll sellepärast, et kannatuse probleem tuleb nendest meie ihadest. Et kui me midagi tahame, siis me ka kannatame sellepärast. Aga ihasid võiks nagu vähem olla. Selles mõttes on aga vananemine omamoodi positiivne, et kui su keha võimed
hakkavad vähenema ja igast hädad ja viletsused tulevad sulle kallale, siis kui sa nagu arendad oma meelt, siis see läheb tugevamaks ja võimsamaks, ja, sest ihasid on ka vähem. Ei ole enam tähtis, et sa oled seal mingi sirp ja vasara esilehe, küllel on sinu foto või midagi sellist, et sind kiidetakse taevani. Mind on väga tihti hoopis sõimatud korralikult ja mäl ka muusias sõimas. Mäl ikka võttis ta teinekord nii põhjalikult ette ja... Miks mäl Leonhard Lapinit sõimas? Sest ma olin loll. Tema jaoks. Rumalus ei ole vabandatav, jah? Ei ole, jah. Aga rumalusest saab lahti. Ma teeks veel ühe kõrvalhüppe, jätan selle teema korraks ootele. Ühe telefoni kõne ajal te ütlesite veidi kibedalt niimoodi, et te ei saa aru, miks arhitektuuri valdkonnast teid kõrval on jäetud. Kas te tunnete, et olete Eesti arhitektuuri elus kõrvale jäetud? Ei, no asi on selles, et no kui mõelda nendel igast arhitektuuri üritustel ja konkursitele ja värkidele, siis mind on tõesti kõrvale sealt kiputud jätma viimasel 10 aastal. Aga ega ma ei kahetse, mul on muud tegevust nii palju. Sest näiteks siin on üks arhitektoon, eks ole. No ja kui ma enam ütleme pärast aastat 2008 enam ühtegi korralikku tööd enam ei saanud, siis ma hakkasin tegema neid arhitektoon ehk templeid. Neid on nüüd üle 100 olen teinud. Ja noh, eks ma osa panen sinna Kumussega välja ja ma nendega pidevalt tegelen. Ja ma tegelen seal ju arhitektuuri problemaatikaga. Aga kuna ma kasutan seal igasugused esemeid ja kujundeid, see on sõike rohkem abstraktne, kuigi siin on see veski, et siis sinna saab tuua mitmeid kihistusi ja ma nüüd teostan ise neid, sest see on nagu meisteri teostatud, eks ole. Et see on väga köitev tegevus ja ma tunnen, et ma pole arhitektuurist üldse nagu välja kukkunud. Ja et ei pea kemplema tellijate ja ei pea, investoritega? Kõige hullem on need Tallinna linna valitsus. Ametnikud ühesõnaga. Just. Nendega ma ei ole üldse suhelnud juba, tähendab, ma ei tea, 15 aastat vähemalt, sellepärast ma saatsin alati oma partnerit asju ajama nendega. Aga see kõlab niimoodi, et te ikkagi väga ei taha sellise praktiseeriva arhitekti elu juurde tagasi. Et... Ma ei tea, ma pean seda ka praktikaks, kui ma teen neid templeid ja asju. Ja viimase projekti ühele sõbrale ma tegin 6 aega tagasi Platoni tempel, kus ta saab siis tegelda vaimsete probleemidega. No see väga suurda pole, aga selle kohta jällegi on sellised suured meistrid öelnud mulle, et small is beautiful, et kõik, mis nad on arhitektuurist näinud, ja sõnaga, no just vestlesid oma vahel Pallasmaa ja Steve Hall ja ma olin nende seltskonnas ja ütlesid, et ja tuletasid meelde neid objekte, neid väikseid Kreeka templeid ja kõik, ütlesid, et kõige ilusamad asjad on sõnaga, need väiksed asjad on nagu näiteks see sama Asplundi kaabel Rootsi Stockholmi metsakalmistul ja no näiteks ma olin Sao Paulos, seal Sao Paulo Venal aastal 94 ja Sao Paulo linn on nii suur, vist 14 miljonit pluss veel mitu miljonit, siis oli, nüüd ta võib suurem olla, slum veel 3 miljonit vähemalt ja seal oli neid suuri hooneid nii palju, aga arhitektuurilisel vähem kui Tallinnas, kui ma tulin Tallinnasse tagasi, et ma imestasin, kui palju siin on arhitektuuri, lihtsalt olid kastid püsti aetud ja sõnaga Mõned head asjad olid ka muidugi nagu nii meie eri asjad seal olid ja Liina Bobardi üks uhke muusium, aga selle mahu osas, et nii suure mahuga linn ja nii vähe arhitektuuri, et see oli üllatav. Eks see on riigiti ja kultuuriti väga erinev, milline on see konkreetse keskkonna, see arhitektuuri, kultuuri roll, ütleme. Ja aga no see näide jälle sellest, et selle suurega ei ole sageli midagi peale hakata. Pealegi, noh, seal kaob ära üks lihtne asi inimese mõõde. Sest et näiteks päiksel hoiangud Sao Paulos sa ei näe. Me elime seal mingi, noh, hotellid olid siis 30 korrust, seal oli üleval bassein ja siis seal pärast lõunal käisime siis seal üleval. Siis Soome saun oli ka, see oli üks spiraal oli tematud sööke.
tuline spiraal nüüd seina peale, sellise Soome saune sõnaga, ja seal sooja oli umbes sama palju kui väljas. ja siis oli sünge elamus oli see, et me olime seal üleval ja järsku ta tõuseb tuul ja kõik läheb pimedaks. Päiksel hojangut sa ei näe, sest horisont on kaetud nende jurakatega. Ja muuseas, seal on veel see huvitav asi, et esimesel kolmel korrusel üldiselt ei elata, sest seal on niivõrd väge petrooliumi lõhn. Ma tulin Tallinnasse, mis see võis olla novembri kuu, kui ma tulin seal tagasi. Ja Tallinnas oli seenelõhn linnas. Oli ka väga huvitav. Tulime ringiga tagasi Eesti keskkonna juurde. Ma tahaks kahte asja küsida. Esiteks ma küsin seda, et kui me räägime uuest Eesti arhitektuurist, meil siin nii nimetatud ajateljel on viimased kümnendid ja see on isegi lähitulevik 2020, et mis siis võiks hakata juhtuma. Et te olete olnud ka kohati väga kriitiline oma artiklites ja seisukoha võttudes, et on teil Eesti viimase 25 aasta arhitektuurist midagi, mis on ka positiivses mõttes korda läinud? On ikka, aga siis see Eesti arhitektuur, on riike, kus peaaegu ei olegi üldse arhitektuuri, ma olen sellistes riikides sattunud, aga Eestis ikka on arhitektuur kogu aeg olnud, sõltumata põlvkondadest ja kõigist. No nii, kui ma rääkisin, siin küsimus oli selles, et see vastandumine, mis meil toimus omal ajal ja mitte vanemate arhitektidega, vaid Vene okupatsiooni võimuga, me ju taastasime ka Eesti Arhliidu uuesti. See oli esimene loominguline liit, mis taastati, kui tuli see laulev revolutsioon. Et me olime rohkem nagu võitlesime selle okupatsiooni võimuga, aga mitte sõnaga ei tahtnud neid vanu tegijaid sealt eemale tõrjuda, sest no minu õpetaja oli Edgar Juhan Kuusik näiteks ja Voolberg ja veel ridamisi neid inimesi, kes olid Eesti ajal õppinud ja me nagu kantsime seda asja edasi, aga siis oli hulk selliseid karjeriste. Renäide Mart Part, eks ole, sellised karjeriste oli. Nendega muidugi oli konflikt, sest nemad tahtsid kohe meid hävitada. Mina arvan praegu, vanemad arhitektid suhtuvad noortesse väga hästi, võrreldes sellega, mida meie pidime üle elama. Me võeti ju töö ka ära, tähendab, me võitsime Pirita Olümpia võrespordikeskuse ja siis ehituskomitee lasi meil üks aasta aega tööd rügada ja siis võeti see töö ära ja anti teistele üle. Nüüd sellised tempe tehti siis. Aga kui tulla nüüd tagasi nii-öelda uue Eesti aegse arhitektuuri juurde, et mis teil korda on läinud ja selline põnev või positiivne näide mõni? No mul on nüüd väga raske sõnaga hakata üksikuid objekte välja tooma. Ma näen üldisi tendentse tähendab, mis on. Asin selles, et ma aegalt vaatan seda Metsot ja Metsos oli üks väga huvitav saade, kus räägite sellest, kuidas arhitektuur on mõjutanud teatrit dekoratsiooni. Et see on muutunud ruumiliseks, kes on vaadanud Metsos neid oopereid või mingid sellised palette, siis seal on väga huvitav ruumistruktuurist, et see on arhitektuuri mõju nagu teatrile. Aga teatr mõju arhitektuurile vastupidi minu mõnest eriti positiivne ei ole, sest mõni maja on ikka tõesti teatrdekoratsioon. No ütleme, kast ja siis see kast pannakse mingid pilpaid täis. No mis see on teatrdekoratsioon? See ei ole üldse tõsiselt võetav, selline arhitektuur. Aga ei tegijaid on kogu aeg olnud ja sõnaga. Ma peaks võtma praegu ette, et ajakirjad hakkama siis üks saavale. Aga ma küsin niimoodi, nagu mõnedelt varasematelt külalistelt olen küsinud, et kas see ERM ehitati õigesse kohta? Minule see ERM meeldis muusias. Ma käisin teda vaatamas siis, kui on veel seda sees seda kõike seda kraami. Aga minu mõelest on ta väga uhke hoone ja mis on eriti võimas on see, kuidas ta läheb edasi sinna ruumi. Võt tühjuse küsimus, näed. Et ta sõnaga ei lõppe ära majaga, vaid ta läheb uhkelt sinna veel edasi. Et selles mõttes ervetis mulle küll väga, väga hea mulje arhitektuurselt. Tartu Ülikooli Narva kolledž? Vot seal ma pole käinud, ma olen fotosid näinud. Vaata arhitektuuriga nii, et ega arhitektuuri sa ei õpi fotode pealt. Arhitektuuri rohkem kui teisi kunst arvatakse, et öeldakse, et maalikunsti saab, et nägema originaali, mis on ka tähtis. Aga arhitektuuriga on veel keerulisem lugu, et kui nad on ruumikunst, siis sa pead saama käia maja ümber, eks ole, siis sees, hea kui saad katusele ja kõik nii edasi.
et need kogemused ühesõnaga, mis ma olen saanud koha peal nähes neid objekte, mida ma olen enne näinud, siis ajakirjades on olnud ikkagi noh, sellised hea kogemus igatahes või hea, et seal saab ka emotsionaalse sellise laengu, kui üks hea objekt on tehtud. No näiteks Soomes tehti omal ajal seda betoonarhitektuuri, kui ta nüüd lähete no, kas Tamperesse või kuhugi veel ka Helsingisse, siis on seal need betoonkavelid, mis on tehtud 60-ndatel, kui oli see kõrgaeg neil rahvusvahelis mõttes ka. Ja need on väga võluvad, need betoonjurakad nagu tundub, et olid, aga nad on patineerunud ja kõik selline asi toimib seal. Nii et arhitektuuri peab nägema ikkagi koha peal, nii palju kui vähegi võib. Remargi korras siin te võtsite betooni jutuks, et mul endal on mõnda aega juba tundunud, et ei ole halba materjali, et on lihtsalt halb kasutusviis või see, kuidas seda rakendatakse. Et tihti peale kõlab see, et tehakse betoon või klaaskaste, kui räägitakse niisugust anonüümsest urbanistlikust keskkonnast. Ega materjal ju pole süüdi selles, et teda on kuidagi kasutatud. Arhitektuur on halb, eks? Aga üks halb materjal on küll plastmass. Plastik on halb? Seda ma hülli sallid. Praegusel ajal tuleb neid hübriid ja uusi leiutatud materjali üha peale, et see materjalikeadus areneb kõvasti. Tuleb aga vaatama, mis nad 20 aasta pärast, millised nad välja näevad. Keegi pole jõudnud katsetada. Siin on linnas olnud näha ju, on tehtud imiteeritud vaske ja kõik, see kõik on leidnud seal mõne aastaga hallitama ja need asi. Ma tuleksin siit võibolla tagasi selle ehituskunsti ja te olete tänase jooksul ka juba korduvalt kasutanud sõna ehituskunst ja ruumikunst, et ühesõnaga arhitektuur ei ole ainult ehitamine, et seal on kõlab mingi selline vajalik ülejääk või seal on alati midagi rohkem kui lihtsalt konstruktsioon või lihtsalt seda muidugi sellepärast, et näiteks, lihtsalt ehitamine. Võtta, seal Londonis nanti välja see 20. sajandi arhitektuuri joonistus ja seal on mitmed mehed, kellel ei ole üldse mingid muid asju kui ainult joonistus, nagu Tšernihov ja Santelli ja nad on avaldanud ju arhitektuurile suurt mõju isegi või Tatlin näiteks ja et ei ole ainult ehitamine, ta on sikka lai ampluaa, seda me hakkasime ka omal ajal propageerima, et ka esseed arhitektuurist ja uurimustööd on ka ju osa arhitektuurist lahutamatu osa. Ja kujutage ette, kui ei oleks üldse no, Eestis arhitektuuri, ütleme seda teadust või sõnaga publikatsioone, uuringuid või sõnaga, siis oleks see Eesti arhitektuur ka palju, palju nigelam. Et need on kõik vajalikud sinna juurde kuuluvad, lihtsalt küsimus on selles, et no, kõik ei valda ju matemaatikat nii hästi, nad peavad siis hoopis seda analüüsima, et arhitektuuri teha ilma matemaatikat ei saa. See on täiesti täielik tead ebaõnnestumide, kui arhitekt ei valda matemaatikat. Aga kui veel keerutada ümber selle palava pudru, et mis see arhitektuuri tuum siis on, et kui ehitamine või reaalse maja olemasolu pole kriteerium, et mis asi seda defineerib? Te mainisite siin seda ruumiline struktuuri. Ruumiline mõtlemine on. Et idee on ikka. Inna kuesõnaga on ka muusikaline kuulmine. Inimesed, eks ole, kes on absoluutse kuulmisega, käivad ka ju veel igasugustel täienkursustel, lõpetavad kontsid ja täienkursustel, kuigi võiks hakata ju kohe musitseerima ja laulma. Nii et selles mõttes see ruumiline mõtlemine on tema aluseks. Et te olete ise ka kirjutanud sellest, et nagu Jaapani traditsioonis tihti mitte ei räägita ruumilistest, kuidas öelda, et sein ja katus ei ole arhitektuur, vaid oluline on see ruum, mis nende nagu vahele jääb. No näiteks need Jaapani enda teoreetikud ütlevad nii, et Jaapani arhitektuuri tipp on teemaja, sest seal toimub ka veel midagi, ta ei ole ainult nii, et selles mõttes teemajad on ju väiksed, eks ole. Et detailideni läbi töötatud, kontsentreeritud ja lisaks selle nii-öelda sotsiaalne inimeste poolt kasutamine. Võt siin on olnud probleeme siin Eestis ka sellega, et arhitekt teeb nagu selle võidamane võistluse, teeb ära selle skiisi. Ja siis detailid teevad juba ehitusfirmad edasi, aga see on tegelikult ei ole see õige.
et sa pead ikka minema lõpuks detailideni välja. Noorena sa ei viitsi võib-olla nende detailidega jännata nii palju, aga kui sa natuke küpsed, siis detailid on ikkagi väga, väga tähtsad. Te mainisite seda, et ruumiline mõtlemine on oluline, et idee on oluline ja et ei pea tingimata olema asi valmis ehitatud. Et see paberarhitektuuri traditsioon on päris pikk ja seda võib viia juba aastasadade taha, vähemalt renessansini välja, kui mitte kaugemale. Egiptusse. Näiteks Egiptusesse. Aga et üks asi, mis minul on jäänud, mis ütleme, et on selline põnev probleem, on, et mulle tundub, et asi läheb huvitavaks siis, kui ka need fiktiivsed ideed on seotud mateeriaga ja selle võimalusega, kas või võimalusega realiseeruda kunagi, kuigi nad ei ole tingimata mõeldud realiseerumiseks. Kas, minu küsimus on see, et kas see fiktiivne ruumiline looming, mis teostub paperi peal või tänapäeval kusagil multimeedia ekraanidel või muul moel, et kas ta peab arvestama gravitatsiooni ja mateeriaga või mis rolli see mateeria seal mängib selles fiktiivses maailmas? No aga see, kui juba sa teed ühe jooni, see ongi ta juba materiaalne. Lihtsalt see on nagu ampluaa küsimus, sõnaga. Artuuri ampluaa on nii laio sõnaga, et no nagu ma ütlesin, et peaks alustama võibolla linnupesadest ja sellistest asjadest. Näiteks Soome tipparitektid on teinud urne. Soomes on selline seadus, et urne peab olema lagunev. See oli tuhe üldse naeluga midagi, ma olen näinud. Väga uhkeid urne on teinud. See maetakse, eks ole, maasse ja keegi ei räägi teda rohkem, aga see on ka arhitektuur, eks ole. Nii et juba see, kui sa puhtast meelest jõuad juba mingi projekti jooniseni, on juba arhitektuur materialiseerunud. See mõtled, et need paljud mehed, kes on ainult teinud joonistusi, on avaldanud arhitektuuri ajal ole väga viljastavad mõju, no ütleme, Hadid ju lähtus Vene konstruktivistidest, eks ole. Sest venelased ise ei hinnanud seda üldse. Kui ma küsisin, et kas on siin kedagi, nad ei tunnud selle Mellike vastu mingit huvi, meie tundsime huvi Mellike vastu. Nad hakkasid alles hiljem tundma huvi, kui meil on juba huvi kaotanud. Sest asin selles, ma olen endale selle, kõik selle suprematismi ja konstruktivismi ammu ammendanud sõnaga. Et mind köidab näiteks klassid siis palju rohkem. Muuseas, Mait vist kirjutas oma tekstis siin raamatus, et klassitsismi faas oli teil nii-öelda keskeas, et nüüd veel küpsemas perioodis, et nüüd on see sama sen-budismi ja Aasia huvi nagu domineerib rohkem. Mis teid praegu huvitab kõige rohkem? Millega te tegelete? No ma ütlesin, teid neid... Arhitektoone teid. Arhitektoone või templeid. Tegelikult Malevits nimetas ka neid templiteks, aga kuna oli see nõukogude võim, hakkas peale pressima, ta pidi loobuma sellest templiga, aga noh, ütleme, tema baas teoreetiline alus oli see Fjodorov, filosof Fjodorov, kes just räägibki sõnaga väga palju nendest templitest. Ja kui rääkida gravitatsioonist, siis Malevits ütles väga ilusti, et nüüd tema arhitektoonid on sõnaga langemise ilus peatamine. No, gravitatsioon tõmbab mateeriat siia maapinna poole, aga võt arhitektuuriga on võimalik teda veel kuidagi hoida vahefaasis. See on ka omamoodi ruumi struktureerimise küsimus. Aga see praegune ajahetk, te mainisite, et teil on Kumus suur näitus tulemas. Jah, 8. veebruar avatakse. Et siis sinna läheb praegu palju energiat? Jaa, no see ettevalmistamine on suur töö, aga sinna ma panen siis neid uusi arhitektoone ka päris palju. Mm-hmm. Et tuleb uut loomingut ka, et see ei ole ainult olemas oleva. No ikka, midagi. Ka uut maaliloomingut tuleb, mida keegi ei ole näinud. Maale? Jaa, muidugi. Mm-hmm. Sest ma olen realiseerinud sõnaga selle Zenni idee oma viimaste aastate spontaanses maalis. Sest mul silmad enam ei kannata eriti seda peente trippude. No ütleme maalimisse, nii et paar tundi saad maalida, aga spontaane maal sõnaga võimaldab siis realiseerida ideid, noh, kuidagi niimoodi orgaanilisemalt, sellepärast, et
ma ju kunstiakadeemias pidin õppima, ühesõnaga, noh, joonistamist, maalimist, kõike neid asju, et ma oskan pintslid käes hoida, mõtlesin, aga miks ma ei kasuta seda võimalust ära, tähendab teha spontaanset maalikunsti. Mul üks väike näitus oli seal Karepal, Sagritsa muuseumis suvel. No see oli väike ruum, ma panin sinna väiksed maalid, aga on suuremad ka olemas, ootavad näitust. Et siis jääb oodata uue aasta algust ja veebruari, et... Ja no neil läheb see ettevalmistame nii kaua sellepärast, et aasta lõpus ei avata ühtegi näitust, sest et no mida, no üks töömehed ja kõik on no, nii hõivatud ja miski asi õnnestus, nad on juba see kogemus, et siis jaanuar pühendatakse selle näituse üles ehitamisele ja siis veebruaris avatakse. Ja see on siis esimene Eesti Vabariigi juubile näitus. Kumus. Väga pidulik. Pidulik. Ma annaks praegu võimaluse publikule küsimuste esitamiseks, et ma toon teile mikrofoni ja Leonhard Lappinile küsimusi, kas tema varasema või praeguse tegevuse arhitektuuri või kunsti kohta. Olge head, antke käega märku. Julged, see nii on. Ega iga päev pole võimalik näost näkku kohta. Puudutab veel arhitektuuri, et arhitektuurist võib luua ka kirjutades, eks ole, sest näiteks, eks ole, Calvino nähtamatud linnad. Ja mina kirjutasin siin Tallinna, kus ma käsitlen Tallinna need erinevad linnaasi, mida ma olen eri aegadel väisanud. Ja no keegi näiteks selle kirjutanud, milline Mustamägi oli alguses tähendab ja sellised, no, ja siis kirjanikud küsis minu käest, aga kus on sul see kangelane? See, et romaanis peab olema kangelane. Ma ütlesin, kangelane on Tallinna linn. Ruum on kangelane. Ja, no, ruum ka muidugi. Ta ongi ruumiline objekt. Nii, aga mõni küsimus publikult ikka on. Leo, vaata sa rääkisid struktuuri tähtsusest, eks ole, arhitektuuri, sa rääkisid sedas, kuidas noores põlves ilmiüpruse käe all ja Soobeliga koos vanalinna struktuuriga nii-öelda analüüsisid. Nii. Sellega seoses on mul siiski küsimus selle ERMi kohta, et sa ise loomisid seda kui iseseisvat objekti, aga kuidas ta ikkagi ühildub nii-öelda Tartu linna struktuuriga? Aga ta ei olegi Tartu linnast, ta on lennuväljal. Ta ühitub selle lennuväljaga ju. No jah, lennuväljaga ta täiesti ühitub. Selline nende projekti võistlusidee oligi nii, et tuleb see raadi lennuväli ja muutub üle majaks. Okei, aga ja. Tartu linna jaoks, mis see siis annab? Roosi tänava. Kogu see muu struktuur, eks ole? No Tartu linnal on üks uhke sümbol ehitus. No ta ei ole nagu Tartu linna jaoks. Ta on, sa ütled, lennuväljal ja Eesti jaoks. Mäletatavasti see esimene objekt kui ma, on üks. Kui ma ütlen, et Eesti ongi üks urbanistlik struktuur, siis on ju kõik korras. No. Ei ole Tartut ega Tallinna eraldi. See, no, seda see... küll, aga no, Tallinna vanalinnast alustasid peale, ma lägin siis Tartu struktuurist ja ühe objekti. No jah, aga ta ei ole ju vanalinnas, oleks see Tartu kesklinnas see objekt. Sinna ta oleks sobinud. Esimene oli. Ma tean, seda projekti väga hästi. Ja te ehitatud. Ega ta all, tolle aja kohta ta oli postmodernistlik töö, aga ta all ei olnud, ta ma ütlen, et no parem, et jäi see. No, siis teine küsimus oli selle vanemate arhitektide kohta, nüüd me oleme muidugi vanemad, aga no sõitsid nii-öelda, et olid karjeristid. No, nagu, ma mõtlen, et sovieti aeg. Just seda me räägin. Ma nüüd küsin, mis sa arvad ikkagi sellest õnnetust tulemusest, mis nüüd Raine Karbi arhitektuuriga on saanud? Kas ta oli karjerist või ta siiski arhitekt? Ta ei olnud karjerist, ei olnud, aga ta oli, eks ole, siiski nagu õukonna arhitekt. Aga temal on see õnnetusaatus sellepärast, et mis puudutab linnahalli, eks ole? Seda ma ei tahasingi. Kui linnahalli nüüd hakata renoveerima, siis tuleb ta kõigepealt maha lammutada. Ja uuesti üles ehitada, mis see maksma läheb, see praegu mängitakse lolli ja peale selle, ta tuleb tead nagu see Solaris. Ei, no seal olid ette nähtud äriruumid ja suur saal, mida hakatakse välja uurima, miks peab maksumakse raadega kinni maksma ühe kommertsehituse, aga see tuleb üks suur draama ja ta ei lähe mingi 100 000 või 100 miljonit eurot, ta läheb tead mitu korda kallimaks. Ja Karp on ise öelnud,
et see ehitati nii halvasti, et lammutage maha. Sest toodi ju Venemalt, toodi mingi noh, selline ilma hariduseta tööjõud siia, et olümpiamängudeks saaks selle valmis. Ja juba noh, nad jäähallist on ju loobunud. Nii et see on üks väga tõsine asi, seda ei saa niimoodi populistikult, nagu poliitikud, et ma enam 50 miljonit, et ma linna 50 ja see ei käi see asi nii lihtsasti. Peale selle seal on veel karmi seda lahendust, kiidetakse selle poolest, et tal oli madal, et oli vanalinna näha. Ma nägin eskiisi, seal oli klaasist üks korrus peale pandud juba. No, see algidee on ära rikutud sellega. Aga lihtsalt nende nõukogude aegsete majade õnnetus on see, et kui sa võtad saari aegse maja, siis ta on nii kapitaalselt ehitatud, et seda võib ju igati tähendab kasutada. Või isegi funki aegse, no nagu see on, eks ole elektrijaam siin renoveeritud ära. Miks mitte? Aga kui sa hakkad need nõukogude aegsed maju renoveerima, see on sama hea kui raha tuulde viskamine. Plaanikomitee oli kõige paremini ehitatud maja. No, ei olnud sama. See oli selle riigi... aga argument oli... Kuule, mina käisin ehituspraktikal, ehitusmeistri praktikal käisin raadiomajas. Ma nägin, kuidas seda ehitati. See plaanikomitee maja oli tunduvalt paremini ehitatud, sest plaanikomitee ise jagas. Ressursse, ehitajaid, vähe sellest, kui tuli Eesti Vabariik, siis ta ju renoveeriti fassaad kõik. Ja siin on veel üks küsimus. Kunstiteos on fassaadil, mis on kunstiajalos. Eesti kunstiajalos on ta sees, see viiese reljeef. See lammutatakse ära. See on täpselt samasugune suhtumine nagu Talibanil Afganistanis. Ma olengi seda võrrelud Talibaniga. Ja Arhliit oli selle vastu ja mitmed inimesed esinesid selle vastu. Aga see Rõivas ütles, et mis need intelligentid meile korda lähevad. See oli täielik afäär. Peale selle taga oli tähendab, nagu nii see staadion on juba oma aja ära elanud. Miks ei oleks saanud panna sinna teise bloki juurde staadioni poole ja eest oleks jäänud kõik terviklik lõpetatud struktuur? Esialgu see plaan vist oli ka, aga sellest mingil hetkel loobuti. Aga nõukogude aegse arhitektuuriga on jah omamoodi paradoks, et mitmed hooned, mis toona ehitati üsna hästi, on praeguseks lammutatud, kas või nagu Sakala keskus, aga mitmed, mille ehituskvaliteet oli probleemne, on siia maani alles. Ja. Te ise olete mõne aasta eest kirjutanud, et terve Mustamäe võiks maha lammutada. Kas aga te mõtlesite seda tõsiselt? Seda muidugi, seda on Lääne-Euroopas igal pool tehtud. Nende majade renoveerimine on täielik raha tuulde loopimine. See on jälle ühele põlgkonnale. See põlgkond, kes sinna, ja muuses seal on veel see probleem ka. Ma nägin ühte saadet, kus räägite sellest. No insenerid, tippinsenerid tegelevad sellega tõsiselt. Sana, kuidas neid renoveerida ja kõik selle asjalik jutt. Aga mitte keegi ei rääkinud rahast. Aga kes seal elavad? Minu vanused ja natuke nooremad, kes said sinna korteri, neil ei ole ressursse. Tipp teeb praegu ühe, võtab kohe paneelid maha, paneb uued peale. Uue hoone ehitamine tuleb palju odavam kui nende renoveerimine. Aga siis tekib küsimus, kes selle investeeringu peaks tegema, kui elanikel endal pole raha? No, ütleme näiteks niimoodi, kui Tallinna linn Eestis ja isiseisvaks oleks iga aasta 10 maja ehitanud vanad asemel, siis oleks praegu palju maju juba. 200. Ja tippis tehtigi alguses nende kahe esimese mikrojooni rekonstrueerimise projekt. Oligi plaan võtta maha. Miks on võetud St. Louisis terve linn maha ja nii edasi ja nii edasi. Pariisis, Londonis on neid võetud maha. Sest nende ülalpidamine on nii kallis, kes maksab selle kinni. Eestis tehti juba üks suur viga sellega, kui hakati jagama kollaseid kaarte. Need paneelikad määriti meile nõukogud okkupatsiooni poolt pähe. Ja siis inimesed pidid hakkama kollaste kaartidega neid sõnaga nagu välja ostma. Mis sul on, see on umbes sama sõnaga, et sulle määritakse mingi rämps kaela ja sa pead veel maksma ka selle peale. See, et kollased kaarid oleks võinud, inimesed oleks võinud saada nendega investeerida uutesse hoonetesse, eks ole.
siis oleks neil natukene odavam see asi olnud. Ja kummaline, jah, kõik need tippinsenerid tulevad kokku, arutavad, mina ütlesin, täitsa asjalik arutelu oli, telekas oli see. Ja siis, aga rahast ei räägi keegi, nagu nüüd see raha kukkus taevast alla. Nii palju kui on jäänud mulje, et nad ütlevad jah, et on võimalik renoveerida, et need hooned kokku ei kukku, aga... Aga kui palju see maksab? Jah, et see on eraldi küsimus. Aga veel küsimusi. Kas soovib keegi küsida veel? Seal taga. Tahtsin küsida sellest, et korraks mainiti juba Hadid, et kuidas sa Hadi meie mereäärse planeeringuks sobiks? No aga seda ei teinud, Saha Hadid on surnud ju. No tema jah, kahjuks nüüd hiljuti, jah. Näited on olemas. Alvar Aalto, sanaga, kui suuri ära, siis tema büroo töötas edasi ja need büroo tehtud hooned on väga tuimad, igavad, detaile pole korralik ja midagi. Et selle endiselt mängitakse Saha Hadidi peale, aga tegelikult tema ei ole seda teinud. Ja mereäärega on üldse niimoodi. Mereäärega on ka väga kõvasti mööda pandud, sellepärast, et mereäär peaks olema avalik ruum. Terve nõukogude aeg oli mereäär suletud. Me ei saanud seda avaliku ruumi kasutada. Nüüd, et teha sinna avaliku ruumi objektid ja muuses ka parkid ja sellised asjad, nüüd külvatakse see korterelamuid täis. Mina olen käinud Rotterdamis, vaadanud need moodsaid korterelamuid. Kõik on ühesõnaga perimeetrilise hoonestusega, kuna seal on ka tuuline kliima, viis korrust, siseõuedega, just selle mõttega, et see on elukvaliteedi küsimus, et ma saan oma lastega kuhugi minna või vanakesed saavad kohtuda ja tekib üks selline kooslus, nagu iga see kompleks on nagu üks selline küla või kus on ka see sotsiaalne turvalisus ja kus ühesõnaga võivad need terved inimesed haigeid abistada ja need asja. Ja seal on seda tehtud, seda tehakse Rootsis ja Soomes ka. Aga meil lükitakse need üksikud majad kõrvale ja kogu see elanik läheb sealt. Ta peab endal ostma mingisugusel mootorpaadid, sõita siis sealt admiraliteedi basseinist kuhugi tead, ma ei tea, kuhugi Eesti rannikule. See kõik näitab seda tõsi asja, et oli küll see nõuka aeg. Aga oli arhitektuuri nõukogu ja see oli nagu peaarhitektile toeks. Ja sinna kuulusid ikka kõvad tegijad kõik. Ja me pääsime seal, ma olin ka mõnda aega seal, me pääsime väga palju neid eestiaegseid objekte ära, mida taheti ka hävitada. Aga nüüd ei ole sellist arhitektide kolleegiumi, kes annaks hinnangu kõigele nendele katsetustele, mida linnas praegu massiliselt tehakse. Ma enne ütlesin, et näed, seal hariduse tänaval see skväär lõhuti ära. Läheme kosmose taha. Kosmose taga on suur võsa, tühermaa võsa, kus võiks olla uhke park, ehitati kosmose kino, renoveeriti ja selle kosmose kinoga oleks võinud ühesõnaga pressida välja sellelt omanikult ka selle pargi korraldamise. Seal käivad ainult ühesõnaga joodikud mõnikord istuvad seal põsaste all. Seal samas kõrval on sul ühesõnaga üks võsastunud ala kesklinnas ja seda nagu ei pandagi tähele. Ma käin sealt igapäeval läbi, ma sellepärast teha. Siit esireast oli ka üks küsimus. Kõigepealt ma imestan, et ega sa ometi nõukogude aega tagasi ei igatse. Ei, kuidas ma igatse? Ma tõin ainult näite sellest arhitektuuri nõukogust, mille tegevus oli viljakas. Eesti noortel arhitektidel on, kahel Eesti ja ühel Tšehhi noorel arhitektil on plaan sind järgmine aasta Veneetse Biennaalile viia. Täpsemalt sinu projekt Anti-Internatsionaali monument. Ja panna see kõrvuti siis küll vähendatud koopiaga Tatlini Internatsionaali monumentiga. Seda ma ei teadnudki. See oligi minu küsimus, et kuidas sa seda kommenteerid, aga kas tuleb välja, et sa ei teagi, et sind viiakse Veneetse Biennaalile? Ei tea. Aga ma olen kaks korda seal ju olnud esinenud Eesti ekspositsioonis. Üks oli see funkivärk ja nüüd see teine oli nüüd alles, eks ole, kus olid tööd väljas. Aga see internatsionaali monumentiga oli huvitav asi, ma tegin selle ju projekteerisin
sinna Valdo Rohakale, kes elas siis seal Lõuna-Eestis, oli tal suve kodu, ja siis seltskond oli kogunenud kokku ja siis ma ühesõnaga langetasin juba metsast puid ja hakkasin mehitama seda struktuuri. Aga need vennad hakkasid tead seal pidu panema ja jäigi pooleli ja keegi kukkus sealt alla, tead, vigastas oma käe. Nii et see oli mõeldud Eesli talliks. Jah, ma kahtlen küll, et Eeslit nüüd Veneetsiasse viiakse, aga selle kahe monumendi selline üldpealkiri on nõrk monument. Mis asi? Nõrk monument on nende projekti nimi, et nad panevad sinu ja Tatlini kõrvut ja see kokku on nõrk monument. Noh, siis panevad. Aga see on väga huvitav, et sa sellest midagi ei tea. Ei tea, jah. Kuidas sa siis arvad, et selles meie, kuidas öelda, omandisuhete juures oleks võimalik siis neid skvääre säilitada ja platse? Vaata, lugu on ju selles, et meil ei ole linnaplaneerimisest, seda ma olen kirjutanud Sirbis, eks ole, ja kõik, eks ole. Kogu see jama võrrelda, ei anna Helsingiga võrrelda. Helsingi linnas kuulub maa linnale ja tõesti linn saab sihipäraselt planeerida. On plaan kinnitatud ja siis antakse arendajale kas seal 99 aastaks teatavatel tingimustel, eks ole hoonestusõigus ja nii edasi. Meil see õnnetuskväär selle tagastamise epopöa kestis mingi 15 aastat ja lõpuks ikkagi anti tagasi, sest ei monument ega rajatud haljasala ei olnud meie juristidele nii-öelda rajatis. No, aga see on ka, ja antigi tühi, see on ka linnavõimud asi ikkagi. Ei ole linnavõimud asi, see tagastamine. Ja muuses Helsingi linnas töötab 80 arhitekti linnavalitsuse juures. Jah, aga linnas, maa kuulub linnale, ta saabki seda teha. No Hamburg ka, kui Hamburg läksid vabaks, vaata need, kus olid enne seda, olid sadamaalad. Hamburg, me käisime seal ja Hamburgi see linnapea arhitekt ütles kohe, et meie ei ole nii lollit, et me müüme selle maa maha. Ja ongi pikaajaline rent. Aga meile müüdud maha, meil anti tagasi. No jah. Ja noh, see on kogu see, et kuidas suhestada selle omandireformi ja tegelikult sihipärase planeerimisega. See on kahjuks võimatusest, et meil fetišeeritakse omandit, eks ole. Ja muuses see kosmuse tagane alu on täpselt samamoodi. Seal on kaks tükki era omandist, nad on isegi planeeringud seal teinud. Ja muuses üks maatükk oli riigi oma, mis pandi ka tuuri müüki. Noh, riik peab ju teenima raha. Ja see on aga kogu see planeerimise niisugune absurdus tulebki sellest, et tegelikult sa võid planeerida, mida tahad, aga tegelikult ütlevad omanikud, mida nad tahavad. Ja, no, ja seda jama me näeme nüüd, kui admile ei tee basseini juures, eks ole. Ja. No kuigi reidi tee, mis nüüd läheb, see ei ole muidugi. Eraamand, see on riigilollus või tähendab linnarumalus. Nii et noh, kuidas sa ikkagi suhtud nagu selles olukorda, et omand on meil nagu püha, aga arhitektuur sekundaarne? Ei, no mis see on siililegi selge. Et on tehtud valed käigud, aga mina ei ole ju olnud võimu juures ega neid otsuseid teinud. Mina võitlen arhitektide ja arhitektuuri eest oma moodi, nii palju kui see võimalik on, aga selge see, et siin on keerulised need omandisuhted, kõik omal ajal tähendab mind ühest äärmusest teise. Ma ütlen siia vahele, et aitäh Marti Preemile, kes on endine Tallinn linnaarhitekt, ta on näinud seda nii-öelda ametniku poole pealt, kuidas see ruumi planeerimise küsimused ja millised raskused seal on, et siin ongi tõenäoliselt erinevate vaadetega tegemist, et me peame hakkama õhtu otsi kokku tõmbama. Mina tahaks küsida professor Lapin teie käest seda, kui noor arhitekt lõpetab praegu ülikooli ja peaks hakkama nii-öelda tööpõllule minema, et mis on see põhiline, mida te temale sellele teele kaasa nii-öelda annaksite või mis te soovitate? Mina olen noortel arhitektidele, kes lõpetavad nüüd kunstiakadeemia arhitektuuri või sisearhitektuuri, olen annud head nõu, et minna veel edasi õppima kuhugi, sest et kui me vaatame, noh, Lääne-Euroopa need juhtivad arhitektuuri koolid, seal lõpitakse teinekord 8 aastat, eks ole. Sest et noh, ma olen ju näinud palju selliseid inimesi, kes on alles lõpetanud, ega neid teadmisi on ju vähe eriti praktilisi. Ma tean, isegi näiteks siin on mõned Soome arhitektid on läinud Peter Suntori büroosse, kus nad teevad ilma rahata tööd kallis linnas Zürichis, maksavad kõik ise kinni, et saaks olla meistri juures. Aga see ei ole siis kuuru järgimine, tema läheduses olemine? Noh, ongi, aga ma ütlen, et noh, ühesõnaga oleks ikka kasulik veel ennast täiendada. Ma olen isegi öelnud niimoodi, et
noh, sest mulle tuli meili peale kogu aeg mingisuguseid tudengite jaoks mõeldud pakkumisi, et no magistri tasemel, et kas te ei taha minna sinna Vilniusse või Budapesti või Moskvasse või muidugi ka läände. Ma olen öelnud, et isegi kui te saate võimaluse minna näiteks kuhugi noh, Ida-Euroopasse, et minge ikka, kasutage see kogemus ära, see võimalus, sest nüüd makstakse need kinni, need asjad kõik, eks ole. Nii et selles mõttes sellest on vähe, sellest sõnaga nendest aastatest. Et haridusest pole kunagi liiast. Tuleb surmani muuses. Õppida tuleb surmani. Ma ütlen, et need koolid oleksid halvad ja noh, mul on tuttavaid, kes on mujal maailmas käinud. Koolides ütlevad, et ega Tallinna kooli midagi viga ei ole, lihtsalt on vaja rohkem veel ennast täiendada ja noh, nii et selles mõttes noh, lihtsalt ei ole mõtet kiirustada nii väga. See ütles väga hästi, Kulliksen ütles selle kohta väga hästi, et arhitektuuris on kaks valikut, kas olla elevant või liblikas. Liblikas elab ühe päeva, elevant elab 100 aastat, eks ole, et ta kunagi esitas oma sellise kontseptsiooni, et kas sa oled liblikas või oled elevant. Et siis rohkem elevant ühesõnaga. Jah, ka rohkem elevant, jah. Ma arvan, et siin on tore panna punkt. Ütlen omalt poolt veel, et nädala pärast on siin samas meil külas arhitektuuriajaloolane akadeemik Mart Kalm, olete taas oodatud. Aga praegu suured tänud emeriitprofessor Leonhard Lapin. Tänan.